kontserte , et siin on meil ruumi inimese jaoks ja tavaliselt sellisel soolokitarrikontserdil kunagi polegi rohkem inimesi . Üliharva , kui sellele 20-30 on . nii parem siis teha juba väikeses kohas , kus tundub , et 20 inimest on juba palju . ja noh , muidugi see on võimalus siis harjutada esinemist , kui valgus peal ja kui kaamera käib , siis hakkavad igasugused väikesed asjad lugema . nii et siis me teemegi sellise trennisarja ja Aldo on lubanud siin mängida varsti . ja eks me leiame neid mängijaid küll . sest et seda võimalust , et keegi saab niimoodi soolot mängida , noh , ei olegi ju väga palju . ja põhjusega ka , sest kes seda kõike kuulata jaksaks . see peab ikka midagi väga erilist olema ja kui siis ka nagu pauku ei tule , et siis sa pead ennast tõestama ikkagi topelt , onju . nii et noh , mulle hakkas tunduma , et peaks tulema plaksti lavale , ilma mingi jamata , kohe viskame jala peale põlve , kohe mängima . et siis on nagu pool võitu käes . aga see on raske , sest pilli viis ei lähe niimoodi ja te küla ka , et kui mul on pill vastu keha , siis ma summutan kõla ära . kui ma lahti lasen , siis on kõla selline . see nüüd spetsiaalne flamenco kitarr . ja kuna mul ongi plaanis mängida nüüd paari Hispaania lugu , mis seal otseselt ka flamenco lood , aga ikkagi Hispaaniast , siis ma mõtlesin proovida , kuidas selle pilliga kõlab . ma olen paar korda nüüd esinenud sellega , aga kunagi pole aru saanud , mis täpselt välja tuleb , sest et see on tantsijaga koos , siis ma ei kuule ennast eriti üldse . Thank you.
siis ja pillimängijad teavad, et kodus tuleb alati juba hästi välja, kui tuleb. Kui kodus ka ei tule, siis ilmselt mujal kindlasti ei tule. Aga kui minna tundi oma õpetajale mängima, siis tavaliselt üks kolmandik oskustest kukub kohe ära. Ja kui esinema minna, siis kuidas kellelgi, mõne kukub kõik ära. Mõne tuleb midagi juurde. Aga selle juurde tulemise veel eriti loota ei saa, kohas tekib selline hea tunne ja kuidagi see tehnika kõik töötab. Ja mis on need põhilised takistused, miks siis esinedes ei taha asjad välja tulla? Kui üksi mängida, siis ongi nii, et see närvipinge on päris suur, et kõik sõltub minu sõrmenest. Ja mina näiteks kardan, et mõte läheb mujale. Ja alati läheb ka. Mõtled järgmise loo peale või üldse mingi väga kaugele läheb juba. Ja siis autopiloodi peal lugu käib. Aga kui nüüd tagasi tuled, siis see on raske hetke. Sest siis jäsku satud viivisesse mõtetega. Ja ei suuda enam ette näha asja, nii et see on see raske koht. Aga miks minul lähevad esimest tuksi on 9%, see on mul käed külmad. Nii et ma olen nüüd hakkanud aru saama, et tuleb panna 4 särki, see on üks mitu. Võib olla palavas on väga hea mängida, aga külmasust kõik see tehnika, mis on harjutanud, mitte miski ei tööta. Mul on üks lugu veel, tegelikult mul on 4 tundi oleks lugusid, aga mängiti ühe loo veel. Sest et ma ei taha nüüd pikalt kiusata. Ja see tuleb ka Hispaaniast. See on üks Mala Kenja, Francisco Tarrega lugu. Tarregat kõik teavad selle mobiili helge järgi, aga ta muusikat peale selle ühe takti eriti teata. Põhiliselt ta muusika on selline Chopini või selline tolle romantismi stiilis. Aga tal on üks lugu ainult, kus ta natukene kasutab ka siis oma rahvamuisa motiive, üks Mala Kenja. Ja ma ei tea, kumma pilliga ma peaks seda mängida nüüd. Siia, mis te arvate? Lauta peisa, et see on selge. Sellega. Sellega, plamenco pilliga. Sellega, päris pilliga.